Watwi jora lama ringmijak, pene pene watwini bagwi lamarokbo jaiti sijakya wngwi thango. Abo hai jorao malkhung lahar patima belai kheno kubung wngwi thango Tripura hasteo. Hatai kotor Khamtengbari amchaio truck malkhung bai Alto malkhung dadak sidak thutai laikha. Alto malkhung number TR01T0655. Teliamura bwkhakni phai tongmani, kubun phasing truck malkhungbo Agartala bwkhakni phai tongmani Khamtengbari amchaio sokpai kheno dadak sidak thutai laikha. Patimani thaio phai sokpaikha Teliamura thana police tei truck malkhung twlangwi thangkha. Paithago phai sokpaikha Champaknagar Phari thana police. O pati thani Alto malkhung bwskang chwkap chawi thangkha, phiya driver sak deraliya hwnwi sawi mankha. যাইতেছি, জিরানিয়া যাবো। তো বৃষ্টি হইতেছে প্রচন্ড। আমি আমার সাইডে আছিলাম, ওই ট্রাক গাড়ি একটা আইছিল, এটা মাঝখানে মিডলে আছিল আর কি। এটা আমি স্লো আছিল, এত স্পিডে আছিল না। এটা তো মাঝখানে আছিল, কন্ট্রোল করতেছে না, লেগে আছে আর কি। তুমি তো কই থেকে আইতেছো? আমি তেলিয়ামুড়াতে আইতেছি। তেলিয়ামুড়া থেকে কইতে যাইতো? জিরানিয়া যাইবো। জিরানিয়া যাইবো না? তোমার গাড়ি কিটা? এই তো অল্টো গাড়ি। অল্টো গাড়ি না? আরো কি গাড়ি দিয়া হইছে? এটা বড় ট্রাক গাড়ি। বড় ট্রাক গাড়ি। তার কিছু হইছে, কেউ কিছু হইছে নি? না, গাড়ি কেউ কিছু হইছে না। গাড়ির ভিতরে কয়জন আছে তোমার? গাড়িতে আমি একাই আছিলাম। একলাই আছে না? আর কেউ নাই? না, কেউ নাই। তোরে ওই ট্রাক গাড়ি তো কই গেছে এখন? ট্রাক গাড়ি তো তেলিয়ামুড়া পিএস আইছে, পিএস আন্ডারে তেলিয়ামুড়া লয়ে গেছে। এখন কিতা, তারা কিতা কইছে থানা থেকে? এখন থানা গেছে, ওখানে দেখা যাক কি হয়। এই জায়গার নাম জানেন? খামতিং। জায়গার নাম? খামতিং, খামতিং। খামতিং? খামতিং। খামতিং মেইন রোড না এটা? হ্যাঁ, মেইন রোড। এটা কি মেইন রোড এটা? এটা আসাম আগরতলা মেইন রোড। তোমার নাম কি? অসীম দাস। অসীম দাস না? তোমার পার্সোনাল গাড়ি না? হ্যাঁ, পার্সোনাল গাড়ি। আচ্ছা, ঠিক আছে। Oro tini kaisa Khamtingbari o hoto khobor manmani gari kaisa accident thangno. Hingke aboni ulo phainai phaimani gari emne je o tok hwnna truck gari to already Teliamura PS tlang thangkha. Hingke area bo Teliamura side no kwlaikha. Hingke abo chini yang Jirania side o kwlailiya. Abo to Teliamura ni staff no naisini abono. Gari number khe bwswk rok obo? Gari number TR01T06, 0655. 0655. Obo khe biyang phaimani obo khe? Abo Teliamura side ni phaima phung, bo o malik no sungmani. Truck gari bai tei kaisa tamo gari? Alto gari. Alto gari. Alto gari khe biyang ni phaimani? Alto gari Teliamura side ni yang Jirania side o phai tong. Je Alto ni gabata? O truck khai? Je Alto. Truck hingke Agartala side ni phaimani. Truck gari na gari? Hingke tabuk khe truck hingke thana? Truck hingke abo Teliamura thana tlang khano chwng malai phailiya. Kebo khoroksa to bwdang kha dukhu rok mankha. Na driver side tongmani kunu dukhu manliya bo. Ar nwng khe bo PS ni sir? Ang Champaknagar o ni. Champaknagar ni na?